O le a tatou amata i se tatalo. Matou faafetaia lau afio, lo matou Tupu o le lagi ma le lalolagi. Lea o lo afio i le nofoalii mamalu. Faafetai tele Tama i lenei taeao. Matou maifua mai le Alii i lenei foi taeao fou, se aso faaopoopo la matou sauniga. O se vavega i o matou tagata le Alii e, aua e le o se poto, o se malosi le Alii, a o le mana o lau afio le Alii e mafai ai ona taitaiina mai matou i lenei foi taeao fou. Talo Tama i le amataina le Alii o le auaunaga i lenei aso, faafetai. Ia, ona o lou mamalu ma lou silisili ese, o lau faauuga le Atua, o lo o mafai le Alii ona tauaveina i matou i le tele o taimi. Faafetai Agaga Paia i lau fesoasoani ma lau galuega lilo i o matou tagata. Talo Tama fesoasoaniina le Alii i le auaunaga i lenei aso, le au paia ma le au faatuatuaga. Ia e agalelei atu Tama i o latou faiva folafola o le talalelei. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa, aemaise le Alii o lau aufaigaluega. Faamanuia i le amataina seia oo i lona faaiuina. Foi atu le viiga ia te oe lo matou Atua. Amene, amene, amene. Praise the Lord. Ia, e muamua ona toe ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou aiga i lenei foi taeao fou. Ia, o le aso lona tolu o lenei foi masina, ia, ua tatou savalia lenei foi tausaga, ia, aemaise foi, ia, o lenei foi vaiaso, ia, i le tatou folauga. Ia, lenei taeao e tuuina atu i le Tama ia Leatinuu, ia, aua foi le tatou faatalofa i lenei taeao, ia, e viia ai le Atua, ia, i lou faafofoga mai foi ma lou silasila mai, ia, aemaise o le upu folafola a le Atua i lea taeao ma lea taeao ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa. E i ai le manatu o le a fai ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli. Susuga ia Pastor Mike, ia, matou te faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo ia i lau tapuaiga Samoa, ia i lenei taeao fou. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia ua e maleifua mai i ou tofaga i lenei taeao fou i le faamalologa a le Tapaau i le Lagi. Ia, tatou faafoi faatasi la le viiga ma le faamanu i le Atua ona o Lona alofa tunoa, ia ua mafua ai ona tatou feiloai fiafia ia i lenei taeao fou. Viia le Alii. Faapitoa se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona talafaauto ia i totonu o Aotearoa nei, faapea tuluiga uma o lenei lalolagi. O fea o e maua mai ai lenei polokalame ma lenei alaata lenei taeao fou? Ia, faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua. Ia, malo le soifua manuia, malo le faatoatoa ia i le galuega a le Atua. Faatalofa atu foi i le tino Keriso ma le au paia i ia i lenei taeao fou, le au kerisiano ma le au faatuatua uma, le au paia ia ma le au pele ia i lenei taeao fou. Faatalofa atu la i le aiga o Keriso ia i lenei taeao fou. Faamalo le tatalo, o lau tatalo lea o lo o maua ai pea le malosi e maua, e le gata foi i lea, ia o nisi o platform a alo ma tama fanau o Samoa o lo o faapena ona folafola atu ai le talalelei ia i luga o ala ata ma ala leo ia i lea aso ma lea aso ma lea aso. Faatalofa atu foi i uo ma paaga ma aiga ia o lo o fiafia pea ia e tulituli mataia pea ia lenei alaleo ma lenei alaata i aso taitasi. Ia faatalofa atu ai la ma le agaga faaaloalo ia i paaga ma uo a le Global Kingdom TV Channel ia i lenei itula o le aso. Malo soifua manuia, malo le lagi e mama, viia le Atua i lenei taeao fou. Ia o se faatalofa lea ma se faafeiloai ma le agaga faaaloalo ia i lau tapuaiga Samoa i lenei itula o le aso. Ia tuuina atu loa le avanoa lea ia Pastor, pe i ai se isi mea e fia saunoa ai ale, ia o le a tatou o sao loa i le tatou mataupu. Ia, e le mafai ona faagaloina le tatou uo ma paaga i luga foi o upega tafailagi i lea taeao ma lea taeao. Viia le Atua. We would like to acknowledge you and honor you, yeah, for your time and for your effort, yeah, to listen to the word of God. Faatalofa atu la i le Tuafine ia Naia ma le aiga o lo o mafuta mai Amerika Samoa. Ia, viia le Atua. Taeao manuia. Faamanuia foi le Atua i le aiga, aemaise foi o lausiga o lenei aso. Haleluia. Faatalofa atu foi i le tina ia Julieta Uli, ia, mafuta mai i le Malo tele Amerika. Ia, Talofa viia le Atua. Julieta, faamanuia le Atua ia te oe le tina. Tino Keriso. Faatalofa atu i le susuga i le faifeau ia Tefau, ia, o lo o mafuta mai Melipone. Talofa Ausetalia. Morning, Pastor. Pualauni, malo le soifua manuia i lenei taeao. Ia aemaise foi o uo ma paaga i luga o le tatou YouTube channel, ia, ma le tatou website. Glory. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, ma le agaga faaaloalo, susuga i le toeaina. Ia, malo le saunoa Pastor. E i ai le manatu o le a tatou agai sao loa i le tatou mataupu i le taeao lenei. Ia, Samoa ma le au kerisiano, na ua e silasila ifo i luga o le screen, na ua i ai le tusi, o le tusi masani, a. Salamo lea e 51, fuaiupu muamua, ia, seia faagata mai le fuaiupu e 11. Pau ia o ni fuaiupu lea ua ua ma filifilia pe ua ma aumaia, ia, e fai atu ai le ma faasoa i le taeao nei. A o le ulutala, na ua e silasila ane i ai, faapea, Ia e iloa o oe o le tagata agasala. O nisi upu, ia faamasino lava e oe oe. A, aua e te faamasinoa fua le isi tagata ma lana agasala. A, a ia faamasino ifo lava e oe oe, faamasino ifo foi e au au. Ina ia, ina ia ou iloa la'u agasala, ina ia ou iloa o a'u o le tagata agasala. Ia, lea la o le a ma taumafai la e faitau atu muamua fuaiupu ia e tolu pe fa, ia ona agai atu ai loa laia o le ma faasoa, ia ma le agaga faaaloalo i lenei itula o le taeao. Ia, viia le Atua. Pastor. Amen. Ia, ta faitau i ai, ia, faitau mai le tasi i le fa faamolemole. Ia, ia, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au, e tusa ma lou lava alofa, e tusa ma le tele o lou alofa mutimuti vale. Ia e soloi esea ou solitulafono, ia e matuā fufulu mai ia te au i la'u amio leaga, ma ia e faamamā mai ia te au i la'u agasala. Auā ua ou iloa e a'u lo'u solitulafono, e lē aunoa foi ona i ai i o'u luma o la'u agasala. A ua ou agasala atu iā te oe, na o oe lava, ua ou faia foi lenei mea leaga i ou luma, e tonu ai oe i lau fetalaiga, e sa'o foi oe pe a e faamasino. Samoa, fuaiupu la ia e fa, lea la amata atu ai. A, o le, o le tala masani, ua loa ona e faafofoga i ai o folafolaina e le aufaigaluega paia a le Atua i lea taimi ma lea taimi, i lea aso ma lea aso. A o lea ua ma toe fia faamanatu atu i le taeao lea i le ulutala lea, ia e iloa, pe e te silafia ma o ma iloa, o maua foi o tagata agasala. Fai mai le tala a le Afioga Paia a le Atua i le Roma e 3 lona fuaiupu e 23, Ua agasala tagata uma, ua le oo ai le viiga mai le Atua. O lona uiga, e leai ma se tagata o lo o soifua ma ola i luga o le fogaeleele nei e leai sana agasala. A o lea fai mai le ulutala, ia e iloa e oe o o oe o le tagata agasala. Ia e iloa le taeao lenei. Toe faamanatu atu ia te oe le tino o Keriso, le au faatuatua, le au paia ma le au pele a Keriso Iesu i le taeao lenei. A o e i ai totonu o le Ekalesia a Keriso, ia e silafia ma o mailoa o tatou o tagata agasala. O le mafuaaga tonu lava lea na ala ai ona afio mai Iesu Keriso ina ia osi le taulaga, magalo oe, magalo maua, magalo tatou uma. Aisea? Leaga ua agasala tagata uma, ua le oo ai le viiga mai le Atua. Agafea? Mai ai tua i o tatou uluai matua. Ina ua agasala Atamu ma Eva, o i ina na i ai le folafolaga o le faaolataga. Aleluia. E fanau mai le fafine e lea le tama na te tu'i momomo lou ulu. Praise the Lord. O le ata muamua na o le, po o le mau muamua na o le faaolataga, lea na folafola e le Atua ia Atamu, Eva ma le gata, ina ua agasala i le Kenese e 3. A tatou vaavaai la i ai, lea ua oo mai le taimi o, o le tupu o Tavita, o le Salamo lea, o le Salamo o Tavita. O le mea e matagofie ai le Salamo lea ia te au ma lau faitau, manaia mo le tagata na te iloa o ia o le tagata agasala. Hallelujah. A, faafefea oe lea te maimoa mai le taeao lenei? Leaga o le mea lea e tupu i le augatupulaga lea e te soifua ma ou ola ai, a, e te musu tele ma ou musu foi pe a sau le isi tagata e fai mai o oe o lau agasala lea. Praise O lau mea lea na fai, o lau solitulafono lea na fai, o lau agasala lea e fia ta'u atu ia te oe. A e vaai i ai, le tala lea. O le a le mea lea na tupu i i le, i le, i le, i le chapter lea? Lea fai mai ua sau nā talo. Hallelujah. Le sau e a? Sau e ka'u le agasala a Kavika lea na fai i i le fafine lea igoa ia Patisepa, le a, le ava a Uria. Lea la ua sau fai atu, ta'u atu lana agasala ma lana Ma lana mea sese lea na fai. Amen. Ese mea manaia mo le tagata e fai atu, ka'u atu le agasala, ae alu ifo i lalo le loko. O le a le mea lea na tupu i i? Na talia e Tavita ia, ia le, ia le tala a le perofeta lea na sau mai. Na ia talia, na ia talia. A lea e faamatala mai ai i le fuaiupu muamua. A, lea ua sau ua faailoa atu, Tavita, o lau mea lea ua fai. A, ua e agasala, ua e aumai Patisepa lua momoe, a la e ua e kulia Uria e alu i le taua. A, lea ua ta'u le agasala. A, ae o le manaia, o lou iloa ma e silafia ma o mailoa foi e maua, o tatou o tagata agasala. O le a le tatou mea e fai pe afai ua tatou iloa o tatou o tagata agasala? Lea e aoao mai ai Iesu. Lea na muamua mai le teuteuala o Ioane le Papatiso fai mai, Ina sala mo ia, ua oo mai le Malo o le Atua. O a mai oe i totonu o le Ekalesia a Keriso? O e salamo i totonu o le Ekalesia a Keriso pe leai, tatou uma. E le faapea o le a mafolafola atu le upu o le Atua, a maua ua mama. Leai, tatou uma. O le mataupu lea, e aoga mo tatou uma. E le tusitusilima le le alaleo ma le polokalame nei ia te oe Samoa ma lau mai o oe o le matou uso ma tuafafine i le Alii. Ua oo i le taimi tatou te a fetufatufaai ai i le upu a le Atua i lo outou soifua ma so matou ola ina ia saunia faatasi i tatou i le tatou faatalitaliga lea tatou te faatalitali atu ai i le aso e afio mai ai Iesu e siitia Lana Ekalesia o oe ma tatou uma. Ua e sauni i lea aso. Vaai le manaia, ae tilotilo i le fuaiupu muamua, faatolu lelei na tau e Iesu le upu o le alofa. Lea la ou tago e toe faitau atu. Fai mai, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au. That's the first time. Lua, e tusa ma lou lava alofa. That's the second time. E tusa ma le tele o lou alofa muti muti vale. Faatolu lelei na tau e e Tavita le upu lea o le alofa i le amataga o le fuaiupu muamua. Faatolu. Faatolu na tau le upu lea o le alofa. Aisea le mea ua alo ai Tavita mention le upu lea o le alofa? Aisea? O le Atua o le alofa. O le Atua o le alofa. Ae faitau le muamua le Ioane mataupu e 4 fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 16. Le muamua le Ioane mataupu e 4 fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 16. Fai mai, o le Atua o le alofa lava ia. Ae vai le amata ai i i. Na ona uma lava na tau atu o le, o le agasala, oso mai loma Tavita muamua fai mai, a, fai mai, le Atua e, le Atua e. O ai le Atua? O le alofa. O le Atua, o le alofa lava ia. E leai lava se alofa e tusa ma le alofa o le Atua lea. Le Atua lea e iloa lelei e Tavita. Ua e faatolu le leiga kau e Tavita le upu lea o le alofa i le fuaiupu muamua. Ana amata le Atua e, Ia e alofa mai ia te au. O le a le mea lea ua tupu i i ia Tavita? Ua ia talia le upu a le perofeta. Ua ia talia le agasala lea ua ia faia. Na alu i lalo o lona loto ma talia le upu a le perofeta. O le upu a ai le sau mai le perofeta? O le upu a le Atua. Na ona uma atu lava le Atua e i e alofa mai ia te au. E le i saili ai le mafaufau o Tavita i se tagata, pe fai atu ia Natano, Natano e alofa mai ia te au. Leai. E le i kapa Tavita i se tagata pe kapa i le perofeta, na kapa i le Atua. Le Atua e, ia e alofa mai ia te au. Aisea? Leaga o le Atua o le alofa lava ia, lea e fai mai ai le muamua Ioane mataupu e 4, fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 16 pe a e faitau i ai. A lea ua toe oso mai lalo, fai mai, E tusa ma lou lava alofa. The second time, ua mention ai e Tavita le upu lea o le alofa, aisea? Leaga o le Atua. Toe oso mai i i lalo age fai mai, E tusa ma le tele o lou alofa muti muti vale. E faapei le alofa o le Atua? E le tutusa le alofa o le Atua ma lou alofa, ma lou alofa. E le tutusa, o le alofa o le Atua e muti muti vale. O le alofa o le Atua e leai sona tuaoi, e unconditional love of God. A o tatou, e alofa nei ae ita le auli. E alofa nei ae ita nanei. E le au atu lou alofa i le taimi nei, nanei i le pogisa nanei. A o le alofa o le Atua e muti, muti vale. Ne ua e faalogo i ai, na ona uma na tau atu le agasala, tapa loa Tavita i le Atua. Le Atua e, ia e alofa mai ia te au. O lou alofa e muti muti vale. Aisea? Leaga o le alofa lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, o le Atua. O le alofa o le Atua lava ia. O lea e faatusa le Atua i le alofa, lea ua oso sao ai ai le tagata agasala. Le tagata ua ia iloa lana agasala, ua ia faamaonia lana agasala i lona loto, ua faamaualalo, ua salamo kapa loa i le Atua. E a oe Kerisiano i le taeao lenei, le tino o Keriso o le au faatuatua, o le au paia ma le au pele i le taeao lenei. O ai e te kapa i ai pe afai ua e guilty, ua e iloa o oe o le tagata agasala? E te alu i se tagata, e te alu i se perofeta, se te alu i se tupu, e te alu i le faifeau. Le, e le i alu a Tavita i ia Natano. O ai na alu i na alu sao ai lona Atua. Aisea? Leaga e silafia lelei e Tavita o lona Atua e mukimuki vale lona alofa. A na alu ia Natano, o lona uiga, o le taimi ua alofa Natano iā ia, o le taimi foi ua ika Natano iā ia. Aisea? Leaga o le tagata e le o se Atua. O lo o matuai manino lelei mai i i le tala lea, ina ua sau le perofeta a le Atua e faailoa le agasala a Tavita. Faafefea taua kerisiano i le taeao lenei? Ta te fia talia ni mea faapea? Pe a fai atu le auauna a le Atua, pe a fai atu le faifeau a le Atua e ka'u atu iā oe lau solitulafono lea ua fai, te fia talia? Talia! Faamaualalo o tatou loto. Aua ne i o tatou fia mamā leaga o le mea lea lea ua tupu. Ua tatou fia mamā, ua tatou fia amiotonu, ua tatou fia sao. A le iloa, lea ua tatou agasala. Ua agasala tagata uma. A e faitau i ai le tala lea, a, lea fai mai Tavita na ou fanau mai ma le agasala mai le manava o lou tina. Nei tatou te le i oo atu ai i le fuaiupu lea i i. Na iloa e Tavita. O le a le mea lea e momoli mai ai i i? E leai a se tagata soifua ma se tagata ola na fanau mai le manava o le tiga i le lalolagi lenei, e leai sana agasala. Tagata uma na fananau mai le manava o le tiga i le lalolagi lenei, ua agasala tagata uma, pei ona fai mai Roma e 3 fuaiupu 23, ua agasala tagata uma. Ua le oo ai le viiga mai le Atua. Tasi lava le tagata na fanau mai le manava o le tina e leai se aga agasala, na o Iesu Keriso. Faafefea ona tatou iloa ma faamaonia lena mea? Leaga o Iesu na to Maria i le Agaga Paia. Ae faafefea oe le te maimoa mai ma au ma tatou uma? O tatou na ui mai matua se i tulou i auala o feusuaiga. I fuafuaga a le Atua. Na usu atu le tamaloa i le tiga, to le tina, fanau mai oe le te maimoa mai ma au. E eseese la ma Iesu. O Iesu na to Maria i le Agaga Paia. A o tatou, o tu o le tino, lea na tatou ui uma mai ai. O le mea lea, o lea e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, ua agasala tagata uma. Ua le oo ai le viiga i le Atua. Vaavaai foi lea i le fuaiupu e lua, o le manaia ia, o le fuaiupu e lua. A, e tolu la mea o lea e ole mai ai ia, ia Tavita i le faaiuga o le, o le fuaiupu muamua. Fai mai, e tolu upu le i i, fai mai, O ai lea e fai i ai? O ai lea ua fai i ai Tavita? O lea ua tapa Tavita i le Atua. O lea ua tapa Tavita i le alofa lea. Aisea? Leaga o le Atua o le alofa lava ia. O le upu muamua lea fai mai Tavita ia, i, i, ia e soloi esea ou solitulafono. Nisi upu, alofa le Atua, ia e soloia esea au agasala. Leaga o le agasala le mea lea na sau tau. O le a le agasala? Le agasala lea na fai ia Patisepa, le ava a Uria. A lea fai mai i le tala a Tavita, fai mai, Ia e soloi esea ou solitulafono. O lona uiga, le Atua e, le alofa, ia e soloi esea au agasala. O le mea muamua lea e le manao ai Tavita i le Atua, pe manao ai Tavita i le alofa lea. O le a? O le so, soloi esea ana agasala. O le mea e lua, fai mai Tavita, fai mai, Ia e matua fufulu mai ia te au i la'u amio leaga. Fufulu! Ia e matua fufulu mai ia te au i la'u amio leaga. O lona uiga, ia e matua'i fufulu ese a'u agasala, le Atua, le alofa lava ia, ia e matua'i fufulu ese a'u agasala, po o a'u amio leaga. Tolu a mea le i. O le mea mulimuli, fai mai, ma, ma ia e faamamā ia te au i la'u agasala. Vaavaai ai. Ia e faamamā mai ia te au i a'u agasala, iloa lelei e Kavika lana mea lea e fai. O lea ua talia e Kavika le upu a Perofeta. A, lea la ua tagi atu i le Atua, fai mai i upu ia e tolu, fai mai, ia e soloi esea a'u agasala. A, ia e fufulu ese a'u agasala, ia e faamamā mai a'u agasala. Aisea? Lea ua ona talia. Ua iloa e Tavita o ia o le tagata agasala. Samoa ma le tino o Keriso ma le au kerisiano i le taeao lenei. A e silafia ma ou iloa o tatou o tagata agasala, tatou te faia upu ia e tolu i le Atua. Soloi esea a tatou agasala. Ia fufulu a tatou agasala ma ia faamamā i a tatou agasala. O upu ia e ao ona tatou tagi atu ai i le Atua, pe afai o lo o tatou ola pea ma outou soifua pea i le mea lea ta'u o le agasala. Ae le kasi se koiga agasala le i totonu i i. O le agasala lea na agasala ai Tavita o le mulilua. O faatasi lava le mulilua ma le fai o se tagata i le taimi e tasi. a o agasala ia e o faatasi ai i totonu o le Tulafono. Aua e te mulilua, aua e te fasia tagata, na ave uma e Tavita, ia e sao ai le kalafiu, sao ai le kalavao, fana uma le lua. Ave uma e Tavita le lua lea. I le a? I le taimi e tasi. Mulilua, fasia tagata. Lea ua sau le tagata o le Atua ma le perofeta, tau atu Tavita, o lau mea lea lea ua fai. Faafetai i lenei tagata o Tavita, na ia talia, na ia faapea ifo, o ia o le tagata agasala, tapa loa i le Atua. E le i tapa ia Natano, na tapa i le Atua. Le alofa, le alofa, le alofa. E a? Solo i esea au agasala, fufulu esea au agasala, faamama mai au agasala. Faafefea tatou? Tiga na iloa ae le fia tagi i le Atua e solo i esea tatou agasala. Tiga na tatou iloa a tatou agasala, tatou te le tagi atu i le Atua e faamama a tatou agasala. Tiga na tatou iloa e le mafai ona tatou tagi atu i le Atua, le Atua, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala, fufulu ese au agasala faamolemole. Aisea? Mafua i se a? Ona o le loto faamaualuga. Ona o le loto e fia mamā i luma o tagata. O le loto o le tagata fia amiotonu, fia amio sao. Ae talofa vai o le kupu, o le kupu lea ua faamaualalo o lona loto. Faafefea taua? O le a le taimi ta te faamaualalo ai? A lea ua e faalogo i ai i le taeao lenei. A. Fai mai le fuaiupu e tolu, o le fuaiupu la lea e tolu, pei ou te fia faaautuua i ai le mea lea. Fai mai, Auā ua ou iloa e au lau solitulafono. Samoa ma le au kerisiano, ia e iloa lau solitulafono. Ia ou iloa lau solitulafono. Ia ou iloa lau agasala le fai. Ia ou iloa. Ia ou iloa lau agasala le fai. E te le iloa mai. Na o au o lea ou te iloa lau agasala le fai. Na o oe na e te silafia lau mea na e fai. Ou te le faamasino atu ia te oe. Ka ou te le fefaamasinoaʻi i mea faapea. A o le a le mea le aoaoga lea aumai i i o tatou Salamo, tatou o ifo i lalo. Tatou o ifo i lalo mai le agasala ma le mea lea tatou te faia, pei o le mea lea na fai e Tavita i i. A, ia e iloa, ia e silafia, ia ou iloa o a'u ma la'u agasala, po o a'u ma la'u solitulafono. E le aunoa foi ona i ai i o'u luma o la'u agasala. Iloa lea ia Tavita. E i ai lava le agasala i ona luma i aso uma. Lana agasala lea na fai, e i ai i ona luma e le mafai ona alu ese. Ae faafetai i le Atua na ia auiga mai le perofeta o Natano e ta'u le agasala lea ia Tavita. Tavita, lau mea lea ua fai. A le tautala i Tavita i le fuaipule e tolu, Auā ua ou iloa e a'u lo'u solitulafono, ua ou iloa la'u agasala, ua ou iloa. A lea fai mai le faaiuga o le fuaiupu, E le aunoa foi ona i ai i ou luma o la'u agasala. O lona uiga, e tele se mea e tatau ona fai e Tavita ina ia aveese ai la lana agasala lea. A. Faafefea ona tatou aveesea tatou agasala? A. Salamo. Salamo. Fulitua. Praise the Lord. I le agasala, ae faasaga ae ou maka i le Atua. 180 degrees lau turn. Na o turn a, u lou kua le agasala ae faasaga ou fofoga i le Atua, move forward. Aua nei o koe tilotilo i tua. Lea la e o ke fia faaau. Pei o le, o le aukū lea ua ia e iloa, ia e iloa o oe o le tagata agasala. E maua mai la i le fuaiupu lea. Auā ua ou iloa e a'u o la'u solitulafono. Kerisiano ma le aiga o, o le Atua i le taeao lenei, ia e iloa, ia e silafia, ma o mai iloa, o tatou o tagata agasala. Fuaiupu e fa, fai mai, Ua ou agasala atu ia te oe, na o oe lava. Ae tilotilo i le mea lea, O lea ua fai lea, it's look like a confession. A, lea ua fai e Tavita i le Atua. Ua le ma Kavika, lea ua amata ona tautau atu e Kavika mea uma ia i lona Atua. Aisea? Silafia lelei e Tavita, o le Atua lea e auauna ai, o le Atua alofa mutimuti vale. O le alofa lava ia, lea ua tau atu ia i le Atua, a, fai mai, ua agasala atu ia te oe na o oe lava, ma ou faia foi lenei mea leaga i ou luma. Vaai, e le lilo le mea a Tavita na fai, lea ua tau, e le lilo lau mea lea na fai i ou luma. Faafetai i le Atua, ua e auiga mai Natano e tau mai ia te au, aisea? Leaga e le lilo lau mea lea na fai i ou luma. E le pogisa lau vaai ia te au, le Atua, le alofa. Ese ma le manaia o le tala lenei, e aoga mo tatou uma. O lo o i ai se aoaoga mo oe le te maimoa mai ma maua ma tatou uma, a o tatou i ai i totonu o le Ekalesia a Keriso. O le manaia ona tatou faapea atu i le Atua, Le Atua e, e le lilo le mea lea ou te faia i ou luma. O lea ou te ulaula gaga, ou te ula vape, e le o iloa e ou matua, e le iloa e lou tama ma lou tiga, le Atua, e le lilo le mea lea ou te faia i ou luma. Pei e faapena, a tatou o faapena, ese ma le manaia. A, e le iloa e lou toalua lea e fai ia lau boyfriend, e le iloa e lou toalua lea e fai ia lau girlfriend. A, o lea e le iloa. A e a oe, e a lau silafaga le Atua, e le o lilo au mea ia e fai i ou luma. A lea ua faamalaulau uma e Tavita i i. A, aisea, ina ua alu atu Natano tau i ai lana agasala. Samoa ma le tino o Keriso ma le au faatuatua o le taeao lenei, ia e iloa, e te silafia mo mailoa, o tatou o tagata agasala. O tatou o tagata solitulafono. Ua tatou solia le Tulafono a le Atua, lea la ua auiga mai loa le perofeta e faailoa iā oe ma au ma i tatou uma i le taeao lenei, o tatou o tagata agasala. O le isi vaega lea e fai mai ai i, a, mai Tavita, Fai mai, Ua ou faia foi lenei mea leaga i ou luma. E leaga le mea a Tavita lea na fai, e fai ia Patisepa, a o lea fai mai, fai mai Tavita, Ua ou faia le mea leaga i ou luma le Atua. Ua ou faia le mea leaga i ou luma Ieova le Atua o Isaraelu. Why? E iloa ala e leaga e faia. E iloa ala e leaga e agasala ai e faia. A, lea la fai mai, e lua upu lea le mention e Tavita i ese ma le manaia. A, o le tautala atu o Tavita i lona Atua. Fai mai, e tonu ai oe i lau fetalaiga, o le Atua o Isaraelu, o Ieova le Atua o Isaraelu, le alofa e tonu ana fetalaiga. E leai ma se tagata soifua ma se tagata ola i lalolagi e i ai le mea lea tau o le tonu o ana fetalaiga. O fetalaiga ma upu a tagata o upu pepelo, o upu tau faalaka, o upu tau faasese. Ae faalogo ni lauga ni toeaiina tulou Samoa ma ma le aganuu a Samoa ae faalogo i ese le manaia i le faalogologo. Ni lauga, ni tofa a matai o Samoa. A o lona faalavelave, e le sao, e le tonu. Pau lava le tagata e i ai le fetalaiga tonu, na o le Atua lea tatou te auauna i ai. Na o le Atua e tonu lana fetalaiga. A fetalai mai le Atua e tonu. Ae a fetalai mai le matai po o le tulafale po o le a, ia na e te faalogo i ai. Fai mai a le, a le lava le pepelo o le tulafale, e le o se tulafale poto. O sao na faaupuga i luma o le Atua ma le upu a le Atua pei ona tatou faalogo i ai i upu ia a Tavita. E tonu lau fetalaiga. Lua, fai mai Tavita, E sao foi oe pe a e faamasino. Tasi lava le faamasino sao lea e i ai. O ai? Na o le Atua. O le faamasino tonu. A o le faamasinoga lea e fai e le tagata i lalo nei, Ia na e te silafia. A, e mogomogo atu i tua le tupe, e ta'i atu i tua le sua, e ta'i atu i tua le toga, e le faia le ao ae o atu le po, avatu taʻiga toga, a, i faamasino, a, fai ma lana teutusi faapea le lapoa. O atu i le fale faamasino, fai ai la le mea sese lea. Mimilo atoa le mea moni i le mea pepelo. A o lea fai mai i i, fai mai e a? E sao foi oe pe a e faamasino. Tou te iloa la le afu o faamasino faapea. E le umi lava ona o i Mulinuu ae faalogo atu ua eli le pu tuu ai. Aisea? Mafua mai mea faapea. E le sao le faamasinoga. A o lea ua fai mai Tavita i, E tonu lau fetalaiga, e sao foi au faamasinoga. O ai tou te maua ai mea ia e lua pei ua fai mai Tavita? Tou te maua i le tatou Atua. Ia, viia le Atua i lenei taeao fou. A, lea la lau faagata i fuaiupu le 5, ia ona tuu atu loa lea ia pasa i isi fuaiupu ia e totoe. A, Faauta, na fanau a au ma le amio leaga, lea la fai mai Tavita i, Na ou i ai foi le manava o lou tinā ma le agasala. Ae le i sau Tavita faatino le agasala lea na fai i ia ia Patisepa, a lea la ua tautala sao mai a Tavita i. A, fai mai a, Na ou i ai le manava o lou tinā ma le agasala. O i tou te faamaonia ai Le Roma e 3, fuaiupu e 23, ua agasala tagata uma, ua le oo ai le viiga i le Atua, faafefea ona faamaonia? Le tautala ai Tavita i. O tagata uma aga fagagau mai i le manava o le tinā se i tulou Samoa i le taeao lenei, e i oe na e te maimoa mai ma a'u le tautala atu, o tatou uma a tatou fagau mai ma le agasala i manava o tatou tinā se i tulou lenei taeao o Samoa. Lea ua matuai faamanino lelei mai e Tavita i i, a, faauta na fanau a a'u ma le amio leaga. Na ou i ai foi i le manava o lou tinā ma le agasala. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O lona uiga, o tatou uma o tagata agasala. A o le taua ma le matagofie o le mataupu i le taeao lenei, e lei le faailoa o lau agasala. Aua te ita pe a tau atu e le faifeau po o le faletua, nau amio sese na e fai. Oe le tamā, le tinā, fanau talavou, ka, kalia, faamaualalo o tatou loto, salamo, kalia lea ua fai atu le tagata o le Atua, lea ua fai atu le auauna a le Atua, kalii, o le mea lea e te faia, lea ua e agasala ai. A fafine, ua e agasala i le mea lea. E le tusa ma aoaoga o le upu a le Atua, lea e te sau e te faalogo ai i aso sa uma, i le aoga Aso Sa o aoao atu ai outou i le upu a le Atua, ina ia tou ola ae ai. Ia faamanuia mai le Atua, Pastor, tuuina atu i lau susuga. Viia le Atua i lenei taeao fou. Glory, hallelujah. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Malo le tufa, malo foi faasoa i lau susuga i le toeaina. Faafeiloai atu foi i auauna a le Atua, ia aemaise foi o tama ma tina lea ua ulufale mai i le tatou malu taeao faaleagaga. E le toe mamao, lea la uma le tatou malu taeao faaleagaga, malo foi le onosai. Ae ese ma le matagofie o le upu faamanatu a le Atua mo i tatou i lenei aso. Ia e iloa, o oe o le tagata agasala. Ia tatou iloa, o tatou o tagata agasala, e pei ona fetalaia mai e Afioga a le Alii. Ia e pei ona i ai le Roma e 3, 23, lea na avatu e le toeaina. Ae o le, o lea ua tatou i ai i le fuaiupu e 5, o i tatou te iloa ai le loloto o le manaoga o le tagata lea o Tavita. Koe fo'i a Tavita, koe fo'i i tua i le taimi na fanau mai ai. E le gata na, na confess e Tavita lana agasala na faia i luma o Ieova, lea na sau le perofeta a le Atua aumai ai le feau, a ua oo lava i le loloto le manaoga o le tagata o Tavita, na ia faapea atu ai, Na fanau a a'u ma le amio leaga, Na ou i ai foi le manava o lou tinā ma le agasala. Aleluia. O lona uiga, Glory, aleluia. o so o se tagata na fanau mai i le manava o lona tinā, o le tagata agasala. Praise the Lord. Fai mai laia o Tavita, Faauta, ua e finagalo i le faamaoni o le loto, ma e faailoa mai ia te au le poto i le mea lilo. Amene. O i o lo o aumai ia te i tatou, e, e le se ka maʻi magaʻoga, e le se ka maʻi kagi, e le se ka maʻi auega, e le se ka maʻi sasaa atu lea na sasaa atu ai Tavita i le Atua, ona o lona faaletonu ma lana solitulafono e pei ona tatou faitau mai le fuaiupu muamua agai i le lima. Aleluia. Ae silasila la i le fuaiupu e 7 agai i lalo i le fuaiupu e 9. Amene. O i la lea ua, ua, ua augani atu Tavita i le Atua i le toe faamautuina o ia ma le toe faamausaliina o ia. Fai mai la ia e a Tavita, Le Atua e, ia e faamamā mai ia te au le isopo, ona mamā ai lea o au. Ia e fufulu mai ia te au, ona sinasina ai lea o au, e sili i lo le kiona. Vaai ai. O le kiona ia iga, o le faamamā. Lua, fufulu. E leai se isi e mafai ona faamamāina i tatou. E le mafai e se pelofeta, e le mafai e se tagata, e le mafai e se talitonuga, e le mafai e se isi lava mea ona faamamā ma fufulu i tatou mai o tatou solitulafono ma o tatou agasala i luma o le Atua. Praise the Lord. Le loloto o le manaoga o le tagata o le Atua. Amene. Mai la ia o Tavita, Ia ou faalogo mai ia te oe i le olioli ma le fiafia, ina ia fiafia ivi ua faamomomoina. Ua oo i ivi ma... Ah. Ia alo ou fofoga i aʻu agasala, ma ia e soloi esea aʻu amioleaga uma, ma e vaai lea i ai. E le gata i le mulilua le na fai e le tamaloa, A ua ia faapea atu le Atua, a ua agasala uma ia e faamamā mai, Amene. ia e fufulu mai, ma ia e soloi esea aʻu amioleaga uma. Praise the Lord. Le ua manao Tavita e a, e matuaʻi toe faamautuina lona tagata. Yeah. Faamausaliina lona tagata. E le na o le agasala. Leaga sau le perofeta logo mai ia te ia. Ah, a prayer of restoration. Matuaʻi augani ma tagi atu i le Atua. Ia, ma fuaiupu e lua na 30 ma 11. Fai mai, le Atua ai, ia e faia se loto mamā mo aʻu, ma ia e faafouina se loto mau i totonu ia te aʻu. Aua e te lafoaiina aʻu i ou luma, Aua foi e te aveeseina lou agaga, lou agaga paia ia te aʻu. Hallelujah. Glory. O le, Hallelujah. o le toe faafoisia o le loto o le mea na, na i ai le amataga. O le a le uiga o le tala? O le loto mamā. O le loto lea i ai le agaga paia. Ua e taimi na leai ai se agaga paia, agasala loa le loto a Tavita. Aleluia. Fai mai laia o le talo a Tavita, Le Atua e, ia e faia se loto mamā mo aʻu, ma ia e faafouina se loto mau i totonu ia te aʻu. Ia viia le Alii. Aua e te lafoaiina aʻu i ou luma, aua foi e te aveeseina lou agaga paia. Le a le kagi na ke kagi ai le Atua i lenei taimi o lau savaliga ma lau folau. O le a lau tatalo? Praise your holy name, oh Father. Afai e ke manaomia se isi tatalo e pito sili ona e manaomia i lenei taimi, tatalo i le Atua, aua ne i aveesea lona agaga paia mai ia te i tatou. Leaga o le tatou fesoasoani. Glory, hallelujah. O le tatou taitai. O ia lea na te faatonutonu folau oe ma i tatou uma i le tatou folauga ma le tatou savaliga. E i ai taimi la e faapea oe na e sao filifiliga, e le o le malosi, a o le agaga paia o le Atua lea e taitai ia te oe ma au ma i tatou uma. Ia, ae tuuina atu i le tamai a le atunuu, aua le faamaeaina, ia, o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei foi taeao. Ia, ma summarize atu foi le tatou mataupu. Viia le Alii, ia e iloa, o tatou o tagata agasala. Suafa o Iesu. Amene. Ia, faafetai Pastor, viia le Atua, matagofie tele le tatou mataupu i le taeao lenei a. O le vaega muamua, foi lea pe a vaavaai le tala, lea ua talia e, foi lea ua iloa e, a, ua iloa e Tavita o ia o le tagata agasala. A, lea la ua tagi atu i le Atua pei o le vaega muamua lea na ou talanoa atu ai. A o le vaega lona lua lea, pei ona saunoa atu foi le, a vaavaai i ai, e pei foi lea o se, o se confession foi lea le mea lea ua fai e Tavita i le Atua. A, lea ua, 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 ua ka'u atu ma faamalaulau atu ana mea na fai. A, leai se mea e lilo i le Atua, lea ua ka'u i ai sa'o lelei oe. A, afai au faamasinoga e sa'o. Amene. A, e tonu mea e te faia. A, e lilo i le tagata, sa lilo ia te au mea ia, a sa le lilo i lau silafaga le Atua. Lea ua ka'u, lea ua reveal ia le agasala lea na ona talia muamua. A, le taimi na sau ai le perofeta. O le manaia la foi lea o le faasolosologa mai o le tala, la e i ai le upu lea o le fufulu ma le faamama, lea e maua i i le vaega lea na ou talanoa atu ai i le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua, a lea ua oso mai i i le ogamanava o le, o le, o le confession lea. Lea la ua na o le faamama, a, ma le fufulu, a, ae ese la le upu lea ua aumai e i. O le a? O le sinasina. A, o le mea lea, le mana'o ai Tavita, e mana'o i se mea fou. Aleluia. A, the renewing of his mind. Lea tautala ai la le fuaiupu lea, mulimuli i le fuaiupu lea 9 ma le 10. Lea ua ole atu ai Tavita i le Atua. O le a? Le Atua, ua ou salamo. Amene. A, ua ou salamo i la'u agasala na fai. Ia e faia la se a? Se loko mamā. Praise God. I fea? I totonu ia te au. Amene. A, the renewing of his mind. Mana'o i le mea fou. A, Hallelujah. ua faagalogalo e Tavita le mea tuai, ua salamo Tavita i lana mea lea na fai. A o le a le mea lea ua vaavaai ai le Tavita i le Atua? Lea ua tagi atu i le Atua, Ou te mana'o e faasingasina mai au. Fufulu, faamama, faasingasina mai au le Atua. Fuaiupu la ia e lua pei ona lea na faamatala atu e e a foi lea e Pastor, fuaiupu lea e 9 ea ma le 10, a. Yeah. Fai mai, ia e faia se loko fou. O le a le uiga o lea mea? Ua mana'o Tavita i se mea fou. Aisea? Lea ua ia lafoai mea tuai. Ua faagalogalo mea ia, aisea? Leaga o lea ua ia iloa, ua agasala i luma o le Atua. Amene. Ua iloa lelei e Tavita lona Atua, o le Atua o lona alofa e muki, muki vale. Praise God. Ia iloa foi e Tavita e faamagalo lana agasala e lona Atua lea. Lea la ua tagi mai loa i le fuaiupu lea, ua fia mana'o i se mea fou. O le a le mea fou lea? O le mea ua faasingasiga. Praise the Lord. Faatoa e maua i le upu lea singasinga i le va o le fuaiupu lea 9 ma 10, ma le fuaiupu muamua ma le lua lea ua fai atua ma le 3 ma le 4. Fuaiupu la e 5 e 6, 7, 8, o lea e i ai i totonu le upu lea o le singasinga. Ae tilotilo ai pei e tolu vaega o le tala. Tolu ia, ia, ia vaega o le tala lea ma talanoa atu ai i le taeao lenei. Ka'u atu le agasala, io! A, uma, faaali le agasala i le Atua. A, a lea ua sau le 9 ma le 10, le Atua e, ia e faia se loto fou i totonu ia te au. Ua mana'o Tavita i le mea fou, faafou lona loto. A o fea o i ai le loto lea na tupu ai le agasala lea? Ua togi i fafo. A, ua le toe mana'o ai Tavita. Ua e vaai i le mea lea mana'o ai Tavita, ua mana'o se mea fou. O le mea fou o se mea e faasingasinga, e singasinga. E le faapea e aumai o le mea fou ae vaai atu e pulepule pe laguegaega pe lagululi. Praise the Lord. O le mea mamā lea mana'o ai Tavita. O le mea ua faasingasinga e le Atua. Lea la ua mana'o ai Tavita i i. A, mana'o i le mea fou. Le toe mana'o Tavita i le loto tuai lea na i ai. Ua uma. A lea la ua mana'o loa Tavita i le a? I le loto fou ma le mafaufau fou. lea e faauma mai i i. Ma e iloa pe o e saunoa Leatinuu ae te le i, e te le i see ese ma le, ma le mea lea ua e saunoa i ai. A tatou vaavaai i le aiga o le Atua i le mea lea ua faatusa i ai e Tavita, i ana ia, a. A tatou fua i ai i le mea lea o le kiona. A, mai ia sina, sina aʻu e sili i lo le kiona. Amene. Lona uiga, matua ese le tagi lea na tagi ai le tagata o Glory. Tavita. A. Aleluia. A lea na e pei ona e saunoa, ua matuai manao lava i se mea fou. Amene. Matuai, matuai manao lava Tavita e wipe away ese lana tagata tuai. Amene. Matuai fufulu ese lava lona tagata tuai, o ana agasala, o ana solitulafono, vaai na oo lava i le aso na fanau ai, na toe foi i tua amata mai ai. A. Po o le a la le fou o lau telefoni, fou lou fale na e te nofo ma e aumau ai, fou lau taavale, fou lau ofu na e te ofu ai, e leai se mea fou i lalo o le la. I lalo o le lalolagi lenei tatou te i ai. Tasi lava le mea fou le fai mai le Afioga Paia a le Atua, o se ua ia Keriso, o le tagata fou ia. Mai la ia o Tavita. Ia e fufulu mai ia te au, ona sinasina ai lea o au, e sili i lo le kiona. Ia tago e faasega ane pe ua e vaai se kiona. A o le taimi e, a, e pei e ilaila i lau vaai. A o le manaoga a Tavita, mea lea lea na ou faamalosi atu ai i le tatou aiga i lenei taeao, le loloto o le manaoga lea ua tagi atu ai Tavita i lona Atua. Praise the Lord. Ia e fufulu mai ia te au le Atua e, Ona sinasina ai lea o au e sili i lo le kiona. Glory. Hallelujah. Manaia tele upu. A. Ia manatua a vaai i le kiona e paepae. A. A le fai mai Tavita e a? E sili atu nai lo le kiona. O lona uiga, e matuai tatou le iloa a faamatala le sinasina le manao ai Tavita. A. Hallelujah. E matautia le ituaiga sinasina lea manao ai le tagata o le Atua. A, ne fai mai, ia sinasina e sili atu e nai lo le kiona. A, a ma ke a tatou. A, pe a tatou mananao i le tagata fou. A, ke fia manao ia sinasina lou soifua ma lou ola e sili atu nai lo le kiona. Pe o upu ia a Tavita. Wow. A, vaai i ai i le lagu e manao ai le tagata ua salamo. A, le tagata ua ia iloa lana agasala, le tagata ua ia lafoai ona faaletonu ma ana amio leaga. A, ua le toe manao ai, lea ua tagi atu i le Atua, ua manao i se a? Ua manao i se mea fou. Amen. Faafefea taua? O le a se aoaoga? O le a se lesona mo tatou i le taeao lenei i le tala lea? E le o le tagi e le tatou te tagi atu ai i le Atua i le taimi nei ua tatou i ai. A, aua e leai lava se isi e tonu ma sao. A o le taua o nei faamalosi ma le upu a le Atua, E fafagaina ai pea lo outou soifua ma so maua foi ola i le upu a le Atua ina ia tupu lo tatou faatuatua. A, aua a leai se upu e fafagaina ai lo outou soifua faaleagaga ma maua, e le taitai ma mafai ona tupu lo tatou faatuatua mai le aso seia oo taeao ma taeao seia lua. O le taua lena, lea ua tagi atu Tavita i lona Atua, fai mai, o le a faauma atu. A. Ia e faia se loto māmā mo au, ma ia e faafouina se loto mau i totonu ia te au. Wow! Loto mamā faafouina. A. Renewing of our mind. Faafouina le loto mau i totonu ia te au. Aua e te lafoaina au i ou luma, aua foi e te aveesea lou, lou agaga paia ia te au. What a word! Amene. Le Atua e, aua e te aveesea lou agaga paia mai ia te au. Manaia upu o le tagata ua Salamo. A, Ua ia talia le upu a le Atua, ua ia talia le perofeta. A, lea ua, ua ia admit ina o ia o le tagata agasala, ua ia talia o ia o le tagata agasala. A, e le i faafiki, e le i pepelo, e le i fia mamā Tavita i le taimi na alu atu ai le perofeta a le Atua. Ka'u uma mea uma. Sa'o ma tonu. A, e sa'o au faamasinoga. A. Talitonu o le upu lea a le Atua mo tatou nei aso. E i ai se aoga o le upu a le Atua i lenei aso. Ia mo tatou aiga. Tuuina atu susuga ia Pastor Mike, faauma atu ai lea o le tatou polokalame i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Praise the Lord, Faafetai tele i le tatou aiga i lenei taeao. Ou te iloa le tatou malu taeao faaleagaga lena mo i tatou. Ia, e tapusaina ai foi ia tiute ma galuega fai o lenei aso. Manuia le tatou tagi atu i le Alii. Amene. Ia, i faafouina mai i tatou. Faamama i tatou, fufulu i tatou. Glory. Ia, ma ia soloi esea o tatou solitulafono uma lava. Ia, e iloa o oe o le tagata agasala. Amene. That is our spiritual breakfast this morning. And we thank you for your time. Yeah, and we thank you for listening. And we all thank God for His word Praise and the Holy Lord. Spirit for His guidance. In Jesus' name, amen. Amen. Ia, matou faafetai tele tama i lenei taeao. Glory, hallelujah. Ua maea le Atua le galuega, maea le Atua le galuega le atoatoa a le tagata. Ua matou faatagisia oe Agaga Paia e te faaatoa le galuega. O oe ou le galuega a le Atua, o matou o na o ni mea faigaluega. Oi lava o faalogologo mai le Atua ma faafofoga mai lenei taeao, a o fetalai oe lo matou Atua i o matou loto. O le matou lea manaoga le Alii, ina ia o matou salamo, ia o matou tagi atu ia te oe, te faafou o matou tagata, ma ia e soloi esea o matou solitulafono. Faafetai Tama lenei taeao, a agalelei atu le Atua i si o matou aiga, manava atu au faamanuiaga le Alii e. O ai o maimoa mai le Alii o manaomia lau faamalologa i le tino. Pai atu le Atua lou aao faamalolo. Pai atu le Atua lou aao fai vavega. Maise le Alii e tonu o ai o falepuipui ma ai o falemai le Atua. Ia oo atu ai le savali o lou talalelei i lenei aso. Tatalo Tama e le suia upu a matou tatalo ia e faamanuia i le aufaigaluega. Faamanuia i au auauna totofi i le Alii e i so o se fatafaitaulaga. Tama lenei taeao, tuuina atu ia te oe mo matou lafoai atu ia te oe le auaunaga i lenei aso aemaise o so o se auaunaga kerisiano le Atua o lo o uioina lou talalelei. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia i lau auauna a sauni mai ma tapena mai le Alii aua le faauuina o le matou auaunaga i lenei taeao. Tumau lau faauuga le Atua i totonu o lenei fale. Le gata i lea i luga o ou tagata, ia aliali ai oe i le Keriso manumalo. Na talo ma le olega e auala atu iā Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene ma amene ma amene. Amen. Praise the Ia, Lord. toe momoli atu le agaga faafetai tele i le tatou aiga i lenei taeao. Faafetai foi le mafutaina o le tatou malu taeao faaleagaga. A ia faamanuia tele le Atua ia te oe i lenei aso. Afai ua e manuia i le upu a le Atua i lenei aso, ia e tufa atu, faasoa atu i lou aiga, o lau fanau, aemaise o se tagata e te molimau i ai. Ia e mea te au nei ma le susuga i le toeaina ia Leatinuu Malo Fomufulu, maua te alolofa tele mo outou. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia. Ua fia inu lou agaga ia te oe lou alii. Sina vai o le ola mai ia oe mo lou laumati. Ia ou iloa o lou malosi ma lou mamalu. E pei ona ou iloa o oe i lou malumalu. Aua o lou alofa sili ona lelei lea i le ola. O ou laugutu ia vivii atu ia te oe i aso uma. Ou te savali, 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 savali mo Iesu. Ou te tamoe. fesoasoani ia te au. Ou te olioli foi le paolo o apaau. Lo'u loto ua pipii atu ia te oe ma ua tumau. Ua taofina foi au e lou aao taumatau. Ou te savali, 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 savali mo Iesu. Ou te tamoe, tamoe, tamoe lona filemu. Ou te pese ma ou vivii i lona suafa. Ou te alaga ma ou leotele, viia oe le Tama. A o le fili mana au e saili au ia o fano.